and to progress. Yes, all right. Mumeze mute bakunze ba entertainment y'u Burundi, bakunze ba Fresh TV 257. Kwizera yuko mumeze neza, muherereye ku mpande zine z'isi. Natwe tumeze neza, ibintu n'ubuki, ibintu ni amarembe. Ijwi wumva ni iryandiko Leonce the son of God, aka Dr. Love, aka Diko all the way from Fresh TV 257. Uno munsi ngiye gukora kino kiganiro nicaranye n'umuhungu w'umuhinga aguhereza image utari bwabona handi bita ireri, umwe mu bantu b'abahinga, umwe mu bantu bashobora no guhereza foto nziza ukabaho wishimye ukagendana n'igihe. Ubona yuko kandi muri Fresh TV twamaze kwakira talent idasanzwe. Wana yatangiye yikirigitira gitari, kumenyera gitari avuza bukebuke. My God, ndahera he numva kumwakira biba byandenze iyo ndiko ndakira amatalent nkaya cyane cyane abantu bari mu muziki w'ikibiriraho cyangwa ico bita live music. Reka mu kumwakira atwinjiza mu kiganiro yinjirane n'akaririmba, hanyuma araza kwivuga mu nyuma. Here we go. Ndaje mu bwiza bwawe, ndaje ungirire neza, ndaje ntumbicungira, ryaje ryawe ryongorera, ndaje neza ugutungire, ngaho genza Oh my God. What a beautiful talent kabisa, kweli kweli. Umeze neza? Ni sawa cyane. Shozi ko ari wansinzirije. Siyawe. Ukaya nanjye ndahava mvuga mu zindi ndimi ngo paracetamol. Tibaho. Umeze neza ariko? Yego ni sawa. Mwitwa gute? Bonje nitwa Ange Alicia. Yego. Ange Alicia. Ange Alicia. Uri umuhinga kabisa. Ibi bintu wabyigiye byo kuririmba wongera uvuza, kuko ntibimenyerewe cyane ku bana babige. Bon, ingabire umuntu arayikurana gusa akayidevelopa. Hama ibisigaye no ni gitari naracize ko naragikunda, bagenzi baramfashije, umuvyeyi wanje, donc umva ubaho bigeze. Baido buri mu bantu bafise n'amajwi meza, sinze ko nta bundi muntu arakubwira ufise ijwi gize ukuntu hari ukuntu harimo akantu menga nako gusarara, ariko umuntu akarindira ko rihera akabura. Ni kubw'ubuntu bw'Imana. Yego. Umuziki rero haba kuririmba no kuvuza wavyigiye, kuko uburyo uririmbamwe birumvikana ko urafise ivyigwa muri bino bintu. Bon, kuririmba ni impano nakuranye, gusa narahuye n'umuntu umwe bamwita Shutera Diva, afise ishure ryitwa École Technique Vocale. Yaranyumvise igihe kimwe aciye muhira ndiko ndaririmba, arampamagara arambaza ati usanzwe uri muri bintu byaterwa, atambye ati ndashobora kugufasha. Ati ndafise ishure bigisha abaririmbyi bakadevelopa talent yabo. Bon, niko guca ngenda mu ishure, yarafise ishure, iryo shure ryitwa École Technique Vocale. ETV. Yego, ETV. Candagendayo baramfashije cyane. Surtout kumenya ibintu umuntu aririmba, kumenya amavoix na voix akoresha mu kuririmba. Yego, ibyo donc niho nabikuye. N'ingabire nari nsanze bisomba bica binywana, ubuhinga n'ingabire Imana baraduhaye komse. Igitari naco
gitari nacize nagitanga iciga ndi umwana gusa nuko narose umwanya wo kuza naciga cyane nafashije bamwe mu bagenzi mwe nk'umuririmbyi bazi nka D1 no mu producteur yitwa Chizo na papa wanje abo nibo bantu ba mbere bafashije kudevelopa ukuntu igitari ishobora kukivuza kwidepoyanemo ndabashimiye aho bari bose Imana ibamezagire kumbe murazananye bacizo ba D1 kwa koko nabi wacu mzee wawe none nawe aracuraranga arakunda muzike dumwe mu bassiste hajya mzee kumbe ntibyajuko ni ibintu akantu k'umuryango ibintu byo kuririmba urabibandanya rero ETV ishuri uragigura rimara uno munsi uri kurabibamo nk'umuntu abifisemo ubumenyi ego ndagerageza kabisa aya nibaza yuko abantu bariko barabyumva hari abantu batanguranye bashobora no kuvuga teka reka ntituramumva neza je nta n'ibindi bintu byinshi mfise tuza kuyaga ndashaka no munsi wemeza abantu ko kicuri nico tuba twakuzaniye werekane koko umuziki yuko uwuzi twagiye dukubita kandi kantu bantu muri ko murumva akantu muri baking ntabwo ari diko ntabwo ari diko rijuranye n'umuhungu w'umuhanga yitwa Irene niwe afise kamera no munsi nabibabwiye mbe ndabyikuye baza bandokirite ngo ntangire kuba baking ariko mbona yuko uno mukobwa wacu Alicia ndanka byakunda ufise talent je mbe ndabivuga nizera yuko n'abantu muri comment bavuge ukuntu bariko barakubona anyway iyo ndirimbo ni yande niyo muririmbyikazi asanzwe akina n'amareresi yitwa Alvera Muhimbare ka kantu rero woho bavuga ngo baririmbye ngo ntibakundana niki wewe ushobora kuba wagatanguye kare nimba ushobora kuririmba indirimbo ya mugenzi wawe ukayifiringa neza byerekana yuko ukunda n'ibikorwa by'abakuru bawe yego cyane ndabyubaha dutangura mu kanya watubwiye ngo mu majwi wize
hariho uburyo bw'amajwi wize bituma umuririmbyi yitora akaba ati je ndirimba kuno ndagusavye uturimbere n'ubundi kuri iyo ndirimbo ata gitari ufise ushiremo ubuhinga nyene kabisa agace gato gusa nk'aka like nka 15 second imisegonda nka 15 atagitari reka kuvuza gitari ufiringe nyene tuwaka utuntu nyene muri za nzira zawe uriko uraririmbamo impamvu hari abantu nk'ubu bashobora kuba bateka barumva ijwi ryawe neza bakibaza kumbure ngo ni gitari kiriko kirabikora ireri nawe abahabaye aremerewe kuvangamwo utwo ashatse uwo yarirahiriye kandi ntivuguruza ko nta mugororotsi w'Imana azigera maramara yarasezeranye ari n'ijambo ryiwe ibihe ko ntawe mwizigiye n'umwe azokorwa n'isoni umutima w'iteka yishimiye nico kimazi gikwiriye nibwo butunzi bukomeye twagakwiye guharanira mw'isi haranira nanjye muze munyigishe uzogende muri ETV nukura niyandikishe muri ETV banyigishe kabisa nimba ubumenya ariho wabuvomye byanka byakunda urumva yuko bigisha ego barigisha so none je yari kibazo ndiko ndibaza bigenda gute ngo ufise ubumenyi nk'ubu uririmba neza ariko tukaba tutarakubona mu bikorwa by'iwawe ico kibazo barakunda kukimbaza abantu benshi mugabo ibikorwa biri mu nzira d'abord rekuba biri mu nzira hari n'igihe ushobora gukora igikorwa kikaza uko utari uciteze bigasaba ko ubanza kubangira yego nayo ibikorwa byo birahari byinshi bivuze yuko nk'ubu hoba hariho nk'indirimbo z'iwawe watangiye kwandika izo nanditse mfise indirimbo nyinshi cyane yego gusa iyo narimaze kuja muri studio rimwe mugabo ntibyakunze yuko ndayishira hanze kuko imvo izina ziri mugabo très bientôt kabisa nzoba indirimbo yanje by'ukuri ndabibemereye cyane umuriro ndabona ibishengeri bitoragurika kabisa wodushishiriza ko gatoya ku ndirimbo y'iwawe hari abantu bumva umuntu azi kuririmba ukamenga zikurimba iby'abandi dukubite ku ndirimbo y'iwawe bishobotse unaturimbira iyo nyene ugiye no gushira hanze tu nta muntu ayikwiba ndashobora kubakishizaho akarefe ko oya dukubita nk'agakupure kamwe na roho umunsi nigo hawe reka dutera ntacyo turimbire gato akarefe canke hera ku karefe oya turi imbere couple imwe na refre nta muntu ayitwara dutuma tuja kuvyandikisha behajya bavyandikisha he cameraman ayisera hirya arahibagiwe ahantu wandikisha igikorwa cawe bakabagara gikingira nta muntu ari witwaye ni obede yanimba ntihenze nahibutse naho nyene
dusubiremo ako barumva ntaje namuna yitwara nsubiramo ako kantu konyine uyu mujama rero hari ikintu tutakubwiye burya ni n'umumanager aho ushobora kugira gutyo ukabona arakurokira isejo ukagurira uyu mugabo n'umuntu yicaye hano yitekerereje ni umwe mu bantu baraba ingabano ziba zikiri nto anyway yagiye kuguruza na studio ikomeye cyane kandi zo afise na rebo urumva yuko nimba watangiye kubibona wewe ari karabiraba live nako nabandi bari barabiraba live of course ejo wogera guca ukabona Imana irabikoze ariko iyo ndirimbo yawe rero waratangiye kuyikora cyangwa uracandika bisanzwe sindatangura kuyikora waranditse gusa yigumira iranditse gusa très bientôt nzotangura just no mu ndwi ndashobora kuyitangura oyi indirimbo yitwara muri studio indirimbo bakunzi ba Fresh TV dukomeza ko dushobora kubana tubivuga ukamenga harimo fanatisme n'ibindi droppinga comment mutubwire muraba ukuntu mutubwire ukuntu mubona inongabirano of course mutubwire nimba mubona akwiriye kujanwa muri studio akaririmba yaba wewe ufise uruhara runini rwo kuba wo muteza imbere utabishoboye ukana sharinga ikintu nk'iki kugira n'abandi bakibone navuze ko atamwanya w'amajambo cyane tuba dufise ni music after music warushe oya sindaro tuendelee ama tusiendelee tubango tuendelee imbere yuko udukubita akandi kantu ndashaka kumenya namba muri producer zo kuririmba n'ubundi uzobandanya gusubiramo iby'abandi cyangwa uvuga ati ndashaka guhaguruka muri carrière nanje nubake kabisa ikintu cy'iwanje no kamemza shobora kuguma nsubiramo indirimbo z'abandi oya ibyo si kosa ni byiza no gufashanya twese mugabo bisaba yuko n'abandi rega barakeneye kumfasha nanje kabisa bisaba yuko nshira ibikorwa byanje hanze hama nabo bakamfasha bakabona urugenzo rwanje donc shaka nanje kuja muri studio nkakora indirimbo bakumva ingabirano nanje siyo kuririmba iz'abandi gusa kabisa ariko fisa micro menshi ntegerezwa nanje gushira habona rero vuba cyane Imana ibirimo kandi nzobikora kandi yarabisezeranye kandi nzobishitsa kabisa nzoja muri studio kandi nzokora indirimbo kandi ndazi neza zizogira impact mu bantu bose bazogira zizofasha imitima ya benshi ndazi neza ndabyizigiye ndamwebwe muko murandaba uyu munsi hazogera igihe ngaruka ngaha indirimbo ari hit sinzi ukuntu gusibibemwo namwe mukomeze kunsengera yego kamasengesho na support y'abantu nibyo bidufasha gukura muri byinshi kuko dukeneye muri ubu buzima Imana bigufashemwo je nkino ndirimbo mba numva menga ahubwo yosohokeje kuko nayumvise nkuko menga sanzwe ndayizi kubera uburyo yandikitse no buryo iririmbitse kana bana yavuga ngo birarenze ngo nimbisanzwe hari nta copy nta tugene mbaro kopa nimwe mu bantu bafite oreille musicale yo kugwego hejuru nta copy kabisa mwe mu yaratanga ibintu byisa wow kandi original yego mbe hajya urasenga ndasenga cyane okay usanzwe uri n'umunyeshure uriga yego ndiga gusa ndahejeje university mwaka donc ngira nje mu bundi buzima ngira nzobandanya ubya nzosenza nk'ubu uramutse ibindi byose ubiretse ukikonsantra ku muziki ubona aho ubuhombe biravana gusa umuntu ashobora kwikonsantra ku muziki gusa sinzi uko mu Burundi ibintu byo kuririmba ntibiri kuri level nini cyane bisaba yuko ufise ibindi bintu bukora ku ruhande kugira ngo umuntu ashobora kwikwiza gusa basi moyenma uburi hajya uburi no ngaha gusa ko mari ngabiri Imana yaduhaye dutegerezwa kurondera ibindi bidufasha kwisunika kuko Imana yaduhaye itaranto ngo tuyikorere yaduhaye ngo twicare ngaho ngo tuyigiri iyo gusa hariho n'ibindi dutegerezwa kuyikurikira kugira ngo dukomeze tubaho mu buzima busanzwe mu mpano gusenga ibintu nk'inzego
kabisa. Hari indirimbo nkunda muri gospel bavugamo ibintu ngo kuba narakumenye n'ubuntu wagiriwe jare sinzi kuyizi. Kenya Christian Bala. Wo yituririmbira. Nanje mfiringe kuri buno buryoherega. Nike ko hahera. Kabisa. Wow. Sha. Mana yazaduhaye. Yazampaye umugore azi kuririmba. Zo kwigisha ijya kwawe. Cyangwa nawe hari. Ntabwo hari. Ahari naho nsobora kumengura wese ukanguka. Harahuze. Oya ntacyo. Aramutsa nahari. Nshobora kumwigisha kuze bikamukubita hasi. Nacyo zo cyubyara umwana azi kuririmba. Yego ako kantu ni basha nzomwigisha kiri mu nda. Bashaka kuririmba kiri mu nda. Biba biryoshye kabisa kubona umwana w'umwigeme azi kuririmba neza. Hanyuma kandi akaririmba ibintu byubaka abantu. Yego. Sinzi nawe kuri abyumva nubwo ubikora ukumva nk'indirimbo kumvira kubatse ukuntu kabisa hafi yo gushanga mu kigo. Aho fete ikintu kitakubatse n'igishobora kubaka n'abandi. Kuko n'abaridere ugiye kuririmba imbere y'ishengero ukaririmbira ku bigumbagumba benshi hariho umuhezero wataza kuronka mugabo uvuye muri bavuze ati umunsi ndaririmba kandi ndumva ko Kristo canke Saint Esprit ari kumwe nanje n'ishengero itegeza guhezagirwa niyo mpamvu n'ibyo twandika rero byanditse uko nyene mvutu hari n'igihe bitashobora kugira impact mu bantu mugi ikintu kivuye kuri mwe yera ukaronka indirimbo by'ukuri wowe yabanje gufasha nubwo ukumva abandi bavuze kwitabafashije wewe yagufashije itegerezwa kubifisa abandi bantu kana kizagufasha rero ikitagufashije n'igishobora gufasha n'abandi n'ikigufashije kirafasha n'abandi koko niko uranaciye ubwenge ukuntu mba ndi kumva ibintu zigura ibintu ngomba bikurikiranya amabati wawe so abantu rero bitega iki bitega ikintu gishasha indirimbo yanje reka ndayihore ariko ndasabye uzohere kuri iryo turirimbe nabyo nzi gusa igico ndetse nuko nzi bakora indirimbo izobubaka bientôt nukuri Imana ibyumve cyane vuba cyane habura amafaranga se duterereze isogane na video abashaka kunterera bonterera kuko umutwe ntiwigira inama abumva umutima woko bufasha mu gikorwa n'ikorwa c'Imana mukindi yego nta kibazo vraiment gusa ndabijeje yuko indirimbo yanje bientôt zoyishira hanze kandi muyitegana umutima nimba rero udafise imbuga uno musinyano urazikreye abantu batangire kugufollowinga imbuga ndazifise na compte YouTube ndafise na Facebook yitwa Ange Alicia kandi hose na page ya Facebook ni Angel Angel abazi congereza Ange Alicia page yanjye ko ama video menshi y'ubutumwa yo kuririmba uratangiye gupostinga ko yego ndapostinga no kuri YouTube ndafise ko video zishika kuri 6 yego abakeneye kuraba ama video yanje
ngira ngo uraza kubashirira link ya ego page YouTube yanje no kwipinenge bashobore kuziraba na page ya Facebook. Hari abantu badakunda kugura amamega za depa n'uburyo bwawe nabonye ntitwobibagirwa rero muze kuziraba support yanyu niko gutera imbere kwacu. Bana Generally numva menga sinokurekura ariko umwanya nawe rero umwanya mbona uri kudodora utwereka yuko igihe kiba caheze. Bakunzi ba Fresh TV tubatwara basezeraniye ko twe tubazanira ama talent nkaya, ariko nubundi munyemerere uno mukobwa adusezere mu kantu kameze neza, mu kantu kubuka hanje ndabike banuye. We love you guys, hasta la vista. Mapenzi moyo usiache kumpenda.